Yo tout le monde, yo yo yo. Aujourd'hui, c'est Monsieur Ronflex. On se retrouve pour une ouverture de 10 boosters que j'ai trouvé. Il y a bientôt la display que je vais la recevoir. Aujourd'hui, on se retrouve pour 10 boosters de Impact des Destinées. De Destin. Et on a deux boosters méga à la Kazam, Zygarde 100%, Lugia Turbo 2 fois et Coupelin Turbo. Alors, je pense qu'on va diviser ça par comme ça. Tac, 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 tac. Voilà. Allez, on commence par la droite avec Coupelin Turbo. Ceux qui veulent lire derrière. Voilà. J'espère que j'aurai quelque chose. Regardons les boosters en tête. On va essayer. Le code. Premier code de cette série que j'ouvre. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Tac. Allez. On commence avec un joli Fennec. Avec son copain Germignon. Stracy. Vivaldin. Archéomir. Riolu. Bien spirituel, non mais oui. Puissance mémoire. Seul avec une attaque. Un dresseur avec une attaque. Smogogo. Ouh, en reverse, la même carte. Puissance mémoire et da. Altaria X. Yes, Altaria X du premier booster. Ok, d'accord. On va prendre une protège carte. Direct cash. Altaria X. On va mettre vite ça. Ok. Yes. Très belle carte. On met de côté. On continue. Continue. Yes. Allez. J'espère que ça va. Voilà. Dommage. Deuxième code. Vous me direz dans le premier code que je vous ai donné si vous avez eu la Altaria X ou une autre carte. Allez. Il y a aussi assez souvent Andrilex, Topiqueur, Sprong, Riolu, Infect, Chenizel, Ramboom. Oh. Ok, on continue avec un Lugia Turbo. Ok, d'accord. Et derrière, Lucario en rare. Ça se booste. Cette carte. Ok. Ok, d'accord. Cette pile elle est très chanceuse pour l'instant. Très chanceuse. Continue. Tac.
2, 3, 1, 2. Ça m'a abîmé les cartes quand même de cette scénario. Allez, on continue. Oula. Shishido. Il essaie de plier les cuillères comme à la Kazam. Chuchmur. Upelière. Ça fait longtemps que j'avais pas vu. Fennec. Rondoudou. Rossi. Terre brûlée. Ok. Et ombre de Terra. Rondoudou en reverse. Non. Non mais oui X. C'est quoi cette ouverture? Non mais oui X. Ok, je vais pas avoir toutes les meilleures cartes là maintenant. Non mais oui X. Ok d'accord. J'ai vu quelques vidéos que ces cartes a tombé souvent. J'espère qu'elle va pas me tomber 2 fois dans cette vidéo. Mais elle est jolie. On finit le 4ème avec Impact des destins de l'illustration de la Méga Alcazam. J'espère qu'elle est chanceuse. Dégommer le booster. Hop, le code. 1, 2, 3, 1, 2. On continue. Nucléos. Fennec. Stracy. Vivaldin. Chanchidou. Cuillère déformée. Évite tous les effets des attaques de votre adversaire. Ok, exercez les dégâts infligés au Pokémon auquel que cette carte est attachée. Ok, d'accord. Lamentine, ça fait longtemps. Première génération. Sacoche d'énergie. Riolu en reverse. Et derrière, Coupelin holographique. Ok, d'accord. Les bonnes cartes pour l'instant. Voilà. On recommence. La pile de gauche. Voilà. Si ça c'est normal, ça a l'air qu'il y a quelque chose. Mais je suis pas aussi chanceux encore, hein. Mais bon, pour l'instant, voilà le code. Pour l'instant ça joue bien. On verra. J'espère que la chance continue. Allez. Srutella. Monsieur Spoink. Nucléos. Oupermine. Riolu qui tombe souvent. Lien spirituel Altaria. Méfait de la Team Rocket. Jardin des Fées. Stracy en reverse. En reverse et derrière on a Sulfura. Oula, oula, oula. Continue. Tac, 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 tac. Tac, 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 tac. Allez. Voilà. Vivaldin. Snubble. Chachedou. Archeomir. Oula.
et Andrilex, Jardin des Fées, Carrotrock, Pachmila, Andrilex en reverse et derrière Moctisma. Non, la chance ne me quitte pas. Reste avec moi. Allez. Ne me quitte pas. Oh là, c'est trop. Hein. Voilà. Encore. Là. Vous voyez ça? C'est pas très bon là. On dirait qu'ils se sont pressés à imprimer ces cartes. Mis à l'arrache. Allez, on continue avec un doudou vert. Cheniki. Ok. Andrilex. Miaus. Fennec. Smogogo. Brutalibre. Tour du chaos. En reverse, on a un Carrotrock. Et derrière, on a Papillard dans rare. Pas très chanceux pour l'instant. Un code 1, 2, 3, 1, 2. Allez, dernier booster, Shoniki, Otarien, Fennec, Scrutella, Opermine, Concourex, Melios, Attrape méga. Ok, d'accord. Pachmila. Oh, c'est quoi ça? Diancie X. Je savais même pas qu'elle était dedans. Diancie X. Ok, d'accord. D'accord. Allez. On va essayer là-dessus. Tac. Un petit récap. Là, on a eu Coupelin holographique. Après, en tout dernier, on a eu Diancie X, très belle. Ensuite, on a eu Lugia Turbo, qui est pas mal comme carte, mais ils auraient pu éviter de le faire en turbo. Mais bon, c'est que mon avis, hein. Il est très beau quand même. Ils auraient pu garder ça là en bleu, les parties derrière en bleu et tout ça, ça aurait peut-être donné quelque chose encore meilleur. On a eu Altaria X, qui est très belle aussi, et on a eu aussi Nomewi X. Ok, très belle ouverture. Laissez un gros pouce bleu, un gros pouce, pour voir que vous êtes resté jusqu'à la fin. Et un commentaire pour voir quelle
quel ex vous a plu, ou le graphique turbo. Puis abonnez-vous si vous voulez suivre la progression de cette série avec le display. Allez, je vous laisse là. Au revoir. On se retrouve à une prochaine ouverture. Et j'espère que vous avez apprécié la vidéo. Ciao les garçons, ciao les filles. Au revoir. Toujours en antenne.